sa raison d'aimer ses musiques, ses poèmes. Alors nous lisons en toute saison, il faut donner la chance aux chansons. Il faut donner la chance aux chansons. Bonjour et bon après-midi. Comme hier, une émission intitulée « Demain la chance ». Donc, au fait, ma petite fille Elsa, est-ce que Lulu s'est couché tôt ? Oui. Parce que ceux qui n'étaient pas là hier ont raté l'épisode précédent. Et vous avez répété vos... Lulu, vous avez répété vos danses, prenez le micro. Oui. On a bien répété. Vous avez bien répété. Donc vous allez danser maintenant, là ? Non, pas maintenant. Pas tout de suite. Vous allez faire maintenant ? Là, on va faire une petite chanson. Qui avec vous allez chanter en duo avec Elsa ? Non, pas en duo avec Elsa. Avec qui alors ? Tout seul. Vous pouvez pas attacher votre chemise, Lulu, c'est pas un striptease. Je vais l'attacher. Voilà. On va aller chanter la chanson. On va chanter là. Qu'est-ce que c'est la chanson ? Alors, comme j'étais un petit gamin et que maintenant que j'habite à Paris, je vais vous faire un petit gamin de Paris. Ah oui, c'est vrai que vous êtes venu des grandes banlieues. Ah oui. Vous n'êtes pas fait enlever entre temps. Bon, posez votre micro, attachez votre chemise et allez voir vos copains musiciens. Monsieur Lulu dans ses œuvres. Le gamin de Paris. Un gamin de Paris, c'est tout un poème. Dans aucun pays, il n'y a le même, car c'est un titi, un petit gars dégourdi que l'on aime. Un gamin de Paris, c'est le doux mélange d'un ciel affranchi, du diable et d'un ange, et son œil hardi s'attendrit devant une orange. Pas plus haut que trois pommes, il lance un défi à l'aimable bonhomme qui lui disait mon petit. Un gamin de Paris rempli d'insouciance, voyeur et ravi de la vie qui danse. S'il faut que t'aussi, comme Gavroche, rentrer dans la danse. Pantalon trop grand pour lui, toujours les mains dans les poches. On le voit qui déguerpit, aussitôt qu'il voit un képi. Un gamin de Paris, c'est tout un poème. Dans aucun pays, il n'y a le même, car c'est un titi, un petit gars dégourdi que l'on aime. Il est héritier, lors de sa naissance, de tout un passé, lourd de conséquences. Et ça, il le sait, bien qu'il ignore l'histoire de France. Sachant que sur les places, pour un idéal, des petits gars pleins d'audace, à leur façon, firent un bal. Un gamin de Paris rempli d'insouciance, voyeur et ravi de la vie qui danse. S'il faut que t'aussi, comme Gavroche, rentrer dans la danse. Un gamin de Paris m'a dit à l'oreille, si je pars d'ici, je te jure que la veille, j'aurais réussi à mettre Paris en bouteille. Je suppose que Mick Michel a reconnu sa chanson. Lulu veut mettre Paris en bouteille, c'est ce que nous lui souhaitons. Et puis ensuite, vous allez répéter parce que je veux que vous dansiez à la fin, mais promis. Hein. Très bien, demain la chance, Lulu, les autres, Lulu et tous ses copains et ses copines qui un jour se souviendront de ces jours de la fin du siècle.